أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء. قل إنما أعظكم بواحدة. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق، أما بعد. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أما بعد. رب يسر علينا ولا تعسر، ربنا زدنا علما نافعا، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. Вай севцира «قلنا اهبطوا» аьллачара дӀадоладелла ду уьш. 14-гӀа аят. Цигахь Дала Къуръан чохь боху: «قلنا اهبطوا منها». ШархӀ динчо боху: «قلنا اهبطوا منها». قلنا, Дала Ша элира: «اهبطوا منها», чуьра охьадисса, أي من الجنة, ялсамани чуьра, جميعا, дерриш а, ша дерриш охьадисса. كرره, юха аьлла, ليعطف عليه, цу тӀе Ӏатф дархьама, فإما аьлла кхидӀа догӀуш дерг. Дала хьалха вукху аятехь вай дерг: «وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين». Иза хӀинца хӀокхахь юха «قلنا اهبطوا منها», шолгӀа хьадалий боху. Такрар хӀунда дина? ليعطف عليه, цу тӀе хьадалорхьама, فإما аьлла кхидӀа йогӀуш дерг. اهبطوا منها, оцу ялсамани чуьра охьадисса, من الجنة, ялсамани чуьра, جميعا, дерриш а, яъни, могахь элира-кх вай, цхьадерш вукхарна мостагӀий долуш охьадисса. Яъни, шу дерриг охьадисса, Адам, Хьавва, Иблис а, шадерш охьадисса лаьтта тӀе. Иблис охьадоссош ду, Адам охьавоссош ву, Хьавва охьайоссош ю. Изан بعضكم بعضا, уьш цхьаберш вукхарна мостагӀий болуш. Ай, шайтӀанаш, иблисца берш а, لأغوينهم أجمعين ма аьлли цо. Ша уьш берриш а тилор бу аьлла. إلا عبادك منهم المخلصين. Хьан даггара лелаш болу лайш боцуш. Даггара лелаш болу лайшна тӀехь шайтӀан урхалла дар дац. Цундела адамо шен ният цӀандичи, Дала оцу шайтӀан урхалла дӀадоккху адамийн тӀехь долчун. Амма Дела хьахор, Дела везар, Дела хьехор, мажалису зикр, масала, хӀинца вай санна ваххалшна Ӏилма Ӏамадар я кхидолу белхаш цхьа Ӏилма хьоьхучаьрга ладогӀар я хьехам цхьа хӀума и хьаэцар, цуьнца а стаго шена болх беш ца хилчи. ТӀаккха мухлас волчу дӀаволу и стаг, цунна хӀун хуьлу тӀаккха? ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. ومن يعش عن ذكر الرحمن, Дела хьахор хераваьлла волу стаг, яъни Дела хьахор дитина волу стаг, шен дегӀан лаамаш, дуьненан хӀуманаш чу ваьлла волу стаг. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا, шайтӀа тӀе тосу ша цунна боху, فهو له قرين, цуьнан дегадоттагӀа хуьлу иза. ШайтӀа цуьнан. Иза шайтӀа дегадоттагӀа хилча, дегадоттагӀа мила ву? Хьо хьайн белхашкахь дагаволуш верг ву. Аьтту хилча цунах дагаволу, хало хилча цунах дагаволу, тӀаккха хьайн накъост эшча цунах дагаволу. Иза ша мел долу хӀума, فهو له قرين. И цуьнан дегадоттагӀа хуьлу улле цунах тасавелла. ШайтӀа шен доттагӀа верг, فبئس القرين. Ма вон ву цуьнан доттагӀа. Аьлча, и доттагӀа лаьцначо къематдийнахь хӀун эр ду? Дела хьахор дитинчара, Дела лазор дитинчара. ليتني لم أتخذ فلانا خليلا, Дала Къуръан чу ма аьлла, хила велира ша и хьенех доттагӀа хилаза. ХӀана оцу доттагӀчо ша тилийна дела. Бахьана хӀун дара, сабаб? Мухлас хилча стаг, цо шен ният цӀандича, шен Делан дуьхьа лелча, шайтӀано ша чӀагӀо ечу хенахь Далла: «لأغوينهم أجمعين», мел берш тилор бу ша уьш. Юкъара ма бехира цо шен ницкъ боцуш берш. «إلا عبادك منهم المخلصين». Даггара лелаш болу хьан лайш боцуш. Амма хьо даггара лелаш хилча, хьан ният цӀена делахь, хьо даггара лелаш хилча Делан дуьхьа, иза шайтӀано мукӀарло дина, шен ницкъ бац цунна тӀехь. Дала тӀехь ша лур бу хьуна ницкъ тило нах. Амма хьуна урхалла, паччахьалла ца делла ша шен даггара лелаш болу лайшна тӀехь. Уьш исключить бина Дала юкъара. Иза: «اهبطوا منها جميعا», ша дерш охьадисса шайна. Адам, Хьава, шайтӀа, шайтӀанца берш, Адам тӀаьхьенах, оцу шайтӀано бохурш дина цуьнца берш, шаятинул инс, адам шайтӀанаш ду уьш. Иза уьш а шу вовшийн мостагӀий хир ду аьлла, иза хьалан массарна девзаш ду вайн мостагӀа мила. Иза хьуна лиъча ца лиъча, ахь лаьцча ца лаьцча, хьан мостагӀа волуш ма ву. Амма цхьаволчо эр ду, сан цхьаьнца мостагӀалла дац, хӀокху дуьненахь цхьанне деца. Бусулбачу нахаца дац вайн мостагӀалла. Керста нахаца хьан мостагӀалла дацахь, церан ма ду хьоьца мостагӀалла. Веккъа бусулба хиларца мостагӀалла ду-кх церан. Амма хьо бусулба хиларх хьо эхь хеташ валахь, тӀаккха-м ца хаьа цунна. Оцу стаге хӀун эр ду вай? ХӀунда аьлча ша бусулба хиларх, шен динах эхь хеташ валахь царах, иза доккха эхь ду-кх цунна шена. ХӀунда аьлча бусулба дин хӀокху дуьненна тӀехь массо а хӀуманна лакхара долу дела, уггар тоьлларг долу дела, АллахӀна гергахь дерг хӀара бен дин доцу дела. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما، فإما فيه إدغام نون إن الشرطية في ما المزيدة. يعني، إما аьлчи, فإما، فإن، ما إن الشرطية ду боху. يعني، إن شرطية ду. Шартан долуш долу إن, и ما боху زيادة ду боху, сов далийна. يعني, вай хьалха аьллера, Делан къамелехь сов цхьа а ма дац. Делахь цунах хӀокху нахьвангахь олуш ду-кх иштта лелош, сов бохург ду. Кхузахь оцу ма-но шен кхечу жумалшкахь лелош долу цуьнан свойство дӀайолу боху маьӀна ду иза. Ша зияда бохург а, Дала оьшуш доцуш далийна цхьа а ма дац. Массо а хӀуманна вай элира, хӀора хьарф а, цуьнан даже расм элира вай, яздар Къуръан чохь. Иза цхьаьллиг цхьаъ цуьнан дӀахьаькхна йолу хьарф цхьаьллиг цхьа хӀума совнаха яц Къуръан чохь. Оьшуш ерриг бен, нийса ерриг бен. ХӀокхахь вай заидатан ду аьлчи, и ма дац вай оьшуш доцуш далийна ду боху. ХӀан, шен Ӏамал кхечу меттехь цо лелориг лелош дац иза, заидатан хилча. Иза إن شرطية шен Ӏамал лелаш ду. إن يأتينكم аьлча санна, إما يأتينكم. Шуьга йогӀур ма ю, مني هدى, соьгара нийсо боху. كتاب жайна, ورسول элча, Дала Адам лаьтта тӀе воссош, цуьнга хаам бина кхетахь дуьйна, шуьга йогӀур ю нийсо. Иза Ӏузр ма ца хуьлу адаман, иза Дала китаб доссийча, элча ваийча. Дуьххьара вогӀуш волу Адам лаьтта тӀе охьавоссочу хенахь, Адамана бусулба хила далийлаш кхечарна санна оьшуш дарий? АллахӀ Дала шен куьйга кхоьллинарг варий иза? АллахӀ Дала шен ялсамани чохь Ӏайтинарг варий иза? АллахӀ Дала шен маликаш сужуд дайтинарг варий иза? Иза цунна далийлаш оьший Дела вуй хаий? Дала бохург дичахь ваьлла ма ву иза. Ша долу хӀума цунна довзийтина ду Дала. Амма цул тӀаьхьа Адам лаьтта тӀе воьссинчул тӀаьхьа, кхидӀа кхуллуш берш Дала, оцун зуррият, цуьнан тӀаьхьенах бахьанаш царна хьакхуллуш ма ду, стаг зуда вовшахкхетар, церан чохь болуш болу белхаш, стаг зудчун талаззуз хилар дӀадолуш ма дац иза. И АллахӀа кхуллуш ду оцу зудчун кийрахь и хӀума. Цуьнан мархьалаш дукха ю, оцу тӀехь дахлур дац вай. Амма оццул говза Дала кхуллуш долу тахана адам, амма цунна шен аслунгахь, фитратехь, шен Дела вуй ма хаьа, дуьнен тӀе долуш долу хӀума. كل ولد يولد على الفطرة. Элчано, Ӏалайхиссалам, ма аллара, хӀора бер дуьнен чу долуш, АллахӀ вуй хууш шен фитратехь кхуллуш ду. فإن أبواه, цуьнан дай-наной, يهودانه أو يمجسانه أو ينصرانه. Цуьнан дас-нанас я мажусаш бо царах, цӀарна Ӏибадат деш, я яхӀудаш бо царах, я христианаш бо царах, я бусулба хуьлу уьш. Фитратехь хӀума, ша долу адам шен сица йолу амалца Дала ша вуй хууш кхоьллина. Цундела шен сица Дала дуй хууш кхоьллина адам хилчи, оцу адамана доккха хуьлучу хенахь, пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьан боху, цуьнан дас-нанас яхӀудий бийр бу, да-нана доцуш ма кхуьу дера, уьш хьабеш бу. Цигахь лууш дерг нийса да-нана бохург дац. Цуьнан биъат, цуьнан го бу иза. Да, нана, ваша, шича, хьалакхуьуш болу лулахой. Цигахь цунна хезнарг бай, ша хьалакхуьуш хезнарг бай, хӀума хаьа царна. Шен фитратехь йолу амалш ю, делахь дукхах долу адам коьртачохь йолу ойланаш, шен биъате хьаьжжина, шен гоне хьаьжжина хуьлу, ша тӀехьежна хӀуманаш хьаьжжина, шен хьехаре хьаьжжина, хьагулъеш ю иза. Кад зан ма ду хьекъал, оцу чу кхоьссинарг цу чохь Ӏа цунна. Иза дас-нанас боху, дас-нанас деш ду, шен осле, окхеран бусулбанаш, окхеран бу, оцеран керст, хӀусамера хьалуш керст бу олий ма олий вай. Амма делахь бер ша кхиъна даллалц, хӀинца хууш дац мила ду. Бер долу дела иза. Шен булугӀе кхаччалц, цуьнан шен выбор тӀе кхаччалц. Делахь, царна асар чӀогӀа хуьлу, дас-нанас, кхиболчара и кхиабаре хьаьжжина. Амма Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен доьзал дика кхиош ма хилла цо, Дела вуй довзийтар, Ӏибадат дар, массо а хӀуманна тӀехь шен хуург царна дийца а дуьйцуш кхиош бара цуьнан доьзал. ХӀетте а шайтӀано тилира, тилирий цхьа кӀант цуьнан, Къабил. ШайтӀанца тила а велла, дакъазбевллачарах хилира, дуьххьара шен ваша а вийра цо, ХӀабил. Цуьнан дийцар тӀехь Маидат суратехь хьадогӀур ду вайн, иншааллахӀ. Эццахь нахана нисбала узур, бехказло, Дала вайнца къематде массо а адам хьалагӀаттийча, я АллахӀ, ахь тхоьга ваийтинехьара цхьаъ, хьо вуй хаийта, ахь тхуна дийцинехьара и бусулба дин хӀун ду, тхо хир ма дара тӀаьхьадаьзначарах. Эр ма дац и, адамо дац и. Делахь эр дерг дийцина Дала къематде: «رب ارجعون», я АллахӀ, юхавахийтахьа ша. ХӀун эр ду цо? Юхавахийтахьа ша, «أعمل صالحا», дика Ӏамал йийр яра ша. Иза дика Ӏамал йовза а йовзуш дӀавахана ву иза. Дуьнен чохь дика Ӏамалш юй хууш, наха еш юй хууш. Цу тӀе ца воьдуш велла ма ву иза, дакъазалле тӀехь керста волуш, мушрик волуш велларг, Ӏиязу биллахӀ. Оцу хьолехь велла хилча стага, иза цунна къематде хьалагӀаьттича бехказло ма яц, шена ца хаьара дика хӀума деш нах буй, ца хаьара дика хӀума шена девзаш дацара аьлла, бахьана беттиг ца йитина цунна Дала. Делахь цо къематде хӀун эр ду, я АллахӀ, юхавахийтахьа ша дика Ӏамалш ян. Цо бахьана ца бахьана, ахь юха а вахийтина, ахь юха жайна даийтахь, ахь юха пайхамарш бахьа юха хир ву ша ийман, я ахь суна ван ца ваийтира цхьа а, я пайхамар ца веара соьга, я китаб дацара цига лаьтта тӀехь доьшуш, ала цунна бехказло яц. ХӀунда Дала бахкийтина пайхамарш массо а жийло. Иза хӀокхахь эццахь дуьйна АллахӀ адаме дӀахоуьйтуш бу. «فإما يأتينكم مني هدى», соьгара шуна нийсо йогӀур ю, «كتاب ورسول», жайна догӀур ду шуьга, элчанаш богӀур бу шуьга. «فمن تبع هداي», сан нийсонна тӀаьхьаваьзнарг, яъни хӀун нийсо ю иза? Вайца хьахийнарг ю-кх и, китаб ду иза, Къуръан ду иза, цул хьалха диссина жайнаш ду уьш, шен хӀокху уммате хьаьжжина. И китабана тӀаьхьаваьзнарг, Делан нийсо и ма ю, «ورسول», элчанна тӀаьхьаваьзнарг. Кхузахь цхьана меттехь дуй, хьенехана тӀаьхьаваьзнарг, вукхунна тӀаьхьаваьзнарг? Дац. Кхузахь «فمن تبع هداي», сан нийсонна тӀаьхьаваьзнарг аьлла. ЖамӀ а ца далийна цигахь, цхьа нийсо йийцина Дала. Даимна Дала Къуръан чохь далош ма-хиллара, шен некъ буьйцучохь сират олу дош лелаларе терра, сиратул мустакъим. Массо а меттехь Дала шен некъа тӀе довла олучу хенахь: «اتبعوني صراطي هذا». Шу тӀаьхьадаза хӀокху сан некъан, сират, «اهدنا الصراط المستقيم». Нийсачу новкъа тӀе нисде ахь, сират дош. Сират ша аслан вай муха элира догӀу Фатихьат тафсирехь? صراط لا جمع له. Сират бохуш долу ша калимат жамӀ дан дац Ӏарбойн лугӀатехь аслан цкъа а. Иза бохург ду, некъаш дан дац. Сират цхьаъ бу, цхьа некъ бу. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хиъна Ӏаш асхьабаш годлахь хевшина Ӏаш болуш. Шен Ӏасанца лаьтта тӀехь сиза хьаькхира-кх, зила хьаькхна, иштта, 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 дехьа, сехьа, кхин а сизаш хьаькхира Элчано. «هذا صراط الله المستقيم». Нийса хир болу хӀара некъ бу АллахӀан. «وهذه السبل». ХӀорш некъаш ду. Нийса дӀабоьдуш цхьа некъ бу, сират. ХӀорш субулаш бу, некъаш ду хӀорш. ХӀора некъа тӀе хиъна Ӏаш шайтӀа ду аьлла Элчано. ХӀора шен некъе кхойкхуш ду иза. Иза хӀокху нийса новкъа тӀе дӀавоьдучу хенахь, цунна агӀор некъаш ду шорта. Дац уьш Далла тӀе буьгуш. ХӀора оцу вукху некъаш тӀехь шайтӀанаш ду кхойкхуш, шай-шай. ДӀаерзой хьо ша. Право, лево. ХӀан-хӀа, нийса дӀаваха везаш ву. Сират цхьаъ болу дела. Амма АллахӀ Дала шуьга и нийсо хьаеъчи, فمن تبع هداي, сан нийсонна тӀаьхьаваьзнарг, ай, пайхамарний, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан нийсонна, суннатан тӀаьхьаваьзнарг боху ду иза. БидӀатан тӀаьхьаваьзнарг, раз-пурх некъаш, некъаш дукха дуй, хӀан-хӀа. АллахӀан некъ цхьаъ бу. Массо а меттехь. Цундела хӀокхахь а Дала, فمن تبع هداي, шега биллина и шен хӀуда Дала, нийсо шега биллина. Шен нийсонна тӀаьхьаваьзнарг, ай китабний, сийдолу элчан, Ӏалайхиссалам, цунна, فآمن بي, соьца ийман диллинарг, وعمل بطاعتي, суна муьтӀахь хиларца Ӏамал йинарг, فلا خوف عليهم, царна кхерам бац боху Дала. ولا هم يحزنون, я уьш гӀайгӀане бийр бац ша къематчу дийнахь. في الآخرة, эхартахь. بأن يدخلوا الجنة, уьш ялсамани чу бахийтарца. Иза ялсамани чу вахчи, гӀайгӀане хир йолуш ма вац, гӀайгӀане меттиг яц иза. Дуьне гӀайгӀане цӀа ду. Хьо дуьнен чохь хьол да, гӀийланиг, къениг, мисканиг, цомгушниг, могуш верг, воцург, массо а хьолехь волуш волу стаг, шен цхьа бала ца Ӏовшуш вац. ХӀоранна шен ворда ма ю хьо дуьнен тӀе хаьхкина. Иза вордан тӀе кхуьйсуш хӀора дийнахь хӀуманаш ю нехан. Яъни бохург ду маьӀнан. ХӀора стеган шен гӀайгӀа а ю, шен бала а бу, шен цхьа ца тоьуш хӀуманаш ду. Хьо дуьнен тӀе уггар вехаш волу стаг, хьо дуьнен тӀе мел власть карахь йолу паччахьий цхьаьна. Шен цхьа хьашташ долуш бу хьо дуьнен тӀе. Ирс дайнаш бу царна. Ирс дукха хьолахь, ахчанций, бохчанций гонца хуьлуш дац. Ирс, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, Дала хьайна делла долуш долу ризкъ тахана, ца яа лаам ялахь, тахана яа лаам ялахь, хьо могуш валахь, хӀара дерриг дуьне хьайна тӀедижжа санна ву, ирс долуш волу стаг. Оцу нах кхета, шераш деза адамна, цхьана хӀуманах чекхвала веза, хӀун ду хаьа. Изан АллахӀ Дала шегара нийсо еачи, فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Царна кхерам бац. فمن تبع هداي فلا خوف عليهم, царна кхерам бац, ولا هم يحزنون, уьш гӀайгӀане бийр бац. И саннарг кхечанхьа деаний вайн Къуръан чохь? فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Кхечу меттехь ца аьлла Дала Къуръан чохь? ألا, танбихӀ ду-кх, самавоккхуш. ЛадогӀа шайна. إن أولياء الله, Делан гергарнаш, иза муьлш бу уьш? فمن تبع هداي, сан нийсонна тӀехь баьзнарш бу уьш. اتخذوا صراط المستقيم, нийса хир болу некъ лаьцнарш бу уьш. أي سلكوا هذا الطريق، أي هذا الصراط, хӀокху некъан чу боьлларш бу уьш. Оцу аятехь Дала: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم, царна кхерам бац, ولا هم يحزنون, хӀокхахь санна ю сиякъ ю цигахь. Уьш муьлш бу и авлияаш иза? الذين آمنوا وكانوا يتقون. Иштта хьалдуьзна-кх Дала шен аят. الذين آمنوا, ийман диллинарш бу уьш. الذين آمنوا وكانوا, уьш хиллера, يتقون, шайн Делах кхоьруш. Делах кхерар хӀун ду? Дала де бохург дар, Дала ма де бохург Ӏаддитар. فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون في الآخرة, эхартахь. Дуьнен чу гӀайгӀа хир яц ма ца боху Дала. Муъмининаш дукха хьолахь, сингаттамаш, вомаш, кхидерш дукха ма гой, хӀунда Дала дуьнен зуьйш долу дела. ولا هم يحزنون في الآخرة. Эхартахь хир йолуш яц цхьа а гӀайгӀа. Дарул къарар, совца меттиг йолчохь. Даим соцуш йолчу меттехь ялсаманехь, Дарун Наим ма ю иза, ниӀматан хӀусам ю. Цигахь царна хир дац сингаттам. Амма والذين كفروا وكذبوا بآياتنا. Амма Адамега бохуш ма ду хӀара Дала. Цуьнца охьабиссинчуьнга, яъни шайтӀанега, Адамега, царна тӀаьхьа баьзначаьрга. فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Цхьа тоба ю нийсонца баханарш. Шайга пайхамар хьавеача, шайга жайна хьадеача, цунах тасабелларш. Амма шолгӀа тоба муьлха ю? والذين كفروا, керстанал динарш, харц динарш, бакъ ца динарш. وكذبوا بآياتنا, шен билгалонаш, аяташ харц динарг, أي كتبنا, шен жайнаш, ша диссийна долу жайнаш, шен элчанаш харц динарг. أولئك أصحاب النار, уьш бу жоьжахатин дай. هم, уьш, فيها خالدون, уьш даим цу чохь бохкур болуш бу. ماكثون أبدا. Даим Ӏийр бу уьш цу чохь. لا يفنون، لا يفنون. ДӀа а бевр бац уьш, хӀумма йоцу ма хилла. ولا يخرجون, я цу чуьра ара а бевр бац уьш. Денбалар хир дац царна, белла дӀабовлар хир дац. Денбалар боху хӀун ду, хӀун маьӀанца ду? Чохь са долуш дийна хир бу уьш, дахар долуш дийна хир бац. Дахар дика хилча бен ма ца олу дийна ву стаг. Масала, вай цхьаволу стаг, цхьа декъаза дахар а хилла, муьйлуш, уьйзуш, цкъа а лартӀа вар доцуш, Ӏесанчу, зинаш, массо а вон мел долу хӀуманца лелла волу стаг, и веллачу вай муха олу? Хьенех велла аьлча, и велла-м дуккха хан яра, шел велла хир ву хӀинца. Яъни, велла-м волуш ма вара, дахар дан даза. Уже ду моттара, велла вара иза. Яъни, маьӀнави жоп ду иза. Боху хӀун ду? Ша физически дийна ма вара иза. Молуш, уьш кад хьала а луш вара иза, кхин болх лелош вара иза. Амма цуьнан велла хилар хӀун дара? Цуьнан цхьана хӀуманна пайде ца хилар, и бале ваьлла зуламе хилар дара иза. Велла вара иза. Оцу кепара жоьжахати чохь болу нах цхьанне пайде бац уьш шайна. Цхьа а Далла самукъа дац Ӏазап бен. ХӀара дийнахь Ӏазап совдалар бен. والعياذ بالله. Далла доцу. Я дахар дац иза, цундела велла дӀабевр бац уьш. Ӏазап дукха делча, дуьненна ла ма ле стаг ле, Ӏазап совдаьлча, и Ӏазап цхьа определённый барамал тӀехь ма даьлла ле стаг. Амма цигахь валар дан дац цунна. Валар доцуш и Ӏазап Ӏовшуьйтур ду. كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها. Церан цӀокарчий ягайна жакх массо а кхин керла цӀока коч санна тӀе а юхуш, цаьрга кхоччуш Ӏазап Ӏийшийтахьара боху. عياذا بالله. يا بني إسرائيل, ай Исраил бераш, أولاد يعقوب, Якъуб бераш боху Дала. ХӀокхахь Дала сурат Бакъарат чохь адамашка, масса адамашка кхайкхам бира Дала умуман. يا أيها الناس, дӀадаханчу дийцарехь вай ма дийццара. يا أيها الناس, аьлла, йиркъ дуьххьара Дала обращение. Яъни, хӀай нах, иза цу юкъе бану Исраилаш боьлху, вуьш боьлху, къаьмнаш, хӀокху дуьнен тӀе мел верг, запад, восток, шайга юкъе йоьцург ю. يا أيها الناس, أي أي إنسان, муьлхха адам ду иза. Муьлхха адам ду иза. Амма Дала вайна дийцира, умуман, أيها الناس аьлла, кхайкхам бира вайга Къуръан чохь, Бакъаратехь. ШолгӀа Дала халкъ кхоллар дийцира ша, стигланаш, латтанаш, Адам кхоллар, Хьавва кхоллар, адамашка ма ю обращение. Масса адамашка Дала обращение, يا أيها الناس, بعد ذلك, хьо нас ду, хьо адам ду. Хьан осло хьан дийцина Дала, тинах кхоьллина вара. Иштта лаьттах кхоьллина Адам вара, пенданах кхоьллина Хьава яра. Цуьнан дийцар дийцина. Цуьнан ялсамани чохь шен Дала ма кхалла аьлла болу стом и кхалларца, хатӀа хиларца, гӀалат валарца, и лаьтта тӀе восса вара дийцина. Хьо хӀокху лаьтта тӀе муха кхаьчна вайга хьан дийцира Дала дийцина? Дуьххьара, يا أيها الناس, аьлла, кхайкхам бина Дала, хӀай нах. ХӀара де, хӀара де, ша цхьаъ ве, шен нийса новкъа тӀехь хила, шеца накъост ма ве. Цул тӀаьхьа Дала хьо тайнах кхоьллина хаьий хьуна? Кхетош ву АллахӀ, смысл жизни олу цунах, дахар вай, кхетам хӀун бу. Цул тӀаьхьа Дала и хӀума де аьлча, и хӀунда деш ду оха аьлла долу хаттар ма кхоллур ду адамийн. Дела цхьаъ ве, хӀара де, важа де. ХӀунда деш ду иза? Иштта кхоьллина ма вара хьо. Тенах кхоьллина, иштта латтах кхоьллина вара шу да Адам. Иштта, иштта дара иза. Аьлла вайна вай дийцар охьадийци Дала. Церан хилла долуш долу шайтӀанца тӀом болабалар дийци, дуьнен чу тӀом хьаьнца бу дийци вай, мостагӀа мила ву билгал а даьккхи вайна Дала. Цул тӀаьхьа лаьтта тӀе охьадисса аьлла, вай охьадисса лаьтта тӀе. Яъни Адам, цуьнан шайтӀа лаьтта тӀе бисбар дийци вайна. Цул тӀаьхьа Дала некъ билгал а би шиъ. ХӀокху некъа баханчарна и хир ду, цхьа а кхерам бац царна, эхартан декъала хир бу. Амма хӀокху некъа баханарш, царна цкъа а арабовлар доцуш Ӏазап хир ду. ХӀа, цундела деш ду иза, Ӏибадат ду дера. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Адам, жин ша кхоьллина дац, цаьрга Ӏибадат дайта бен. Кхин тӀе цара деш долу Ӏибадат я оьшуш вац АллахӀ. Яъни, Ӏибадат динера аьлла цунна тӀе кхеташ, цо ца динера аьлла цунна оьшуш хӀума дац. ХӀетте а Далла лиъна, вай зезийна, гӀоле верг шена ялсамане вахийта, шена ловгӀа шен бакъонца жоьжахате вахийта. وما الله بظلام للعبيد. Шен лайшна цкъа а зулам деш а вац АллахӀ. АллахӀа адамашка массаьрга кхайкхам бина, цул тӀаьхьа Адам кхоллар дийцина. ХӀинца бану Исраилашка хассатан эли Дала, хӀинца аят чу дуьйла. «يا بني إسرائيل», аьлла кхайкхи Дела. ХӀай бану Исраилаш. И яхӀудаш бу уьш, жуьгтий бу уьш. Цаьрга хассатан, юкъаметтигера а баьхна, массо а адамаш кхайкхинчул тӀаьхьа, адамийн осло хьадийцина, некъаш билгалдинчул тӀаьхьа, юкъаметтигера бану Исраилаш билгал хӀунда бехна? ХӀокхара дӀа, хӀокху 40-чу аят тӀера, «يا بني إسرائيل» аьлча дӀадолуш, 40 тӀера дӀадоладелла, 142 ан тӀе кхаччалц аят, 142-й аят тӀе кхаччалц, бепцӀан бану Исраилаш буьйцуш ду Бакъарат сура. ХӀинца хӀокхара дӀа, хӀинца вай чу долуш долу сура аят ду, «يا بني إسرائيل», цигара дуьйна дӀа, 142-чу аят чу кхаччалц, 142-й аят тӀе кхаччалц, бепцӀан оцу бану Исраилашка ю долу ишар, обращение Аллахьа. ХӀун бахьана ду? «لأنهم أولى الناس بالإيمان بمحمد صلى الله عليه وسلم». Нахах уггаре чӀогӀа авла берш уьш бара иман диллина. ХӀунда? Беззат уьш болу дела, шайн жайни чохь, Таврат чохь, оцу Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, куьцаш шайна дийцина, шайн доьзалал дика вовзара царна иза. Шайн доьзалал дика хаьара царна Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, мила ву, и бакъо хьакъикъатан элча вуй хаьара царна. Шайна хууш а дуьхьал бевллаш бу уьш. Цундела Дала кхузахь бану Исраилаш, уьш авла болу дела, уьш гӀоле бохург ду, цара хьалха дилла дезаш дара массарчул иман. ХӀунда аьлча и ларвеш, Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, вогӀур ву бохуш, шайн жайни чохь ларвеш, и дуьйцуш, Мадинатехь, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, асхьабаш, ну, дукха болу асхьабаш, МусӀаб цига веанчу хенахь даӀват деш, цуьнца иман диллина болуш болу Мадинатера ансарша дукхах берш. Дукхах берш, и Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьавеана аьллачу хенахь иман цара муха диллина хаьий шуна? Уьш муха тешна? Оцу ансарша, Дала къинхетам бойла царах, Дела реза хуьлда царна, шайна хьалха даимна Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, цига вале шаьш дара, аьлла-кх цара. Шайна даимна жуьгташца дов даьлча собар де аша, цкъа Пайхамар хьавогӀур ву шуна, Мухьаммад шайх, яъни Ахьмад. Шайх хьавогӀур ву, царна моьттуш хилла и жуьгти хир ву, шайх хир ву, кхиболу берриг пайхамар шайх хилча, Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, тӀабӀан, тхох хила веза бохуш, иштта ларвеш ма варий цара. Жайнаш чохь ша долу сифаташ, куьцаш дийцина ду, шайн бералла дика, хӀан меттахь Дала Къуръан чу ма аьлла, шайн берашалла дика вовзара царна. Амма царах иман диллина волу Ӏабдуллах бин Салам, шайн бералла дика шуна муха вовзара иза аьлча, цо жоп муха делла? Шайн бераш, дена шен бер муха девзар ду? Мел йоккха толпа хилча, мел дукха адам, халкъ хилча, и дийна митинг хилча, бӀаьрг тухушехь шен букъ берзина хилча шен доьзалхо вевза, дийнахь, буса цуьнан мер кӀелахь хьалакхийна долу бер, масала. Дена. А бералла дика бевза аьлча, шуна шайн бералла дика муха вовзара аьлча, шен бер ду моьттуш стаг дахарехь ваха тарлуш дара шен воцуш, нехан воцуш, стаг зуда лартӀахь ца хилла, масала. Амма Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, цуьнгахь шайн цхьа шеко яцара. Яъни, цхьа а шеко хилла яц. Цара Ӏарбошца шайн дов даьлча жуьгташа, Мадинатехь болу жуьгтий, жуьгтий дукха ма хилла Мадинатехь. Шайн дов даьлча цара олуш хилла: «Мухьаммад хьавогӀур ву, шаьш арш хьоькхур ду хьуна шуна». И мила ву? И мила ву? Мила ву Ахьмад шух вогӀур? Иштта тӀаьххьара вогӀур волуш пайхамар ву. Куьцаш дуьйцуш хилла цара, иштта хир ву, вуьшта хир ву, вуьшта хир ву. И шадолу хӀума хаа а хууш Ӏаш бара Мадинатехь берш. Шаьш кхийра а кхерара аьлла. Жайнаш долуш нах ма бу уьш шайгахь, бану Исраилаш. Царах хӀинца и пайхамар веана шайца тӀом болор бу-кх Ӏарбошца бохуш Ӏаш вара, амма АллахӀ Дала Ӏарбойх хьаваийтира Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза и ларвеш, бӀешерашкахь цуьнга ла а доьгӀуш, бану Исраил церан молланаш, шайн дин хийцина Ӏаш ма бара уьш, амма цуьнан куьцаш девзаш дара царна. И вогӀур вуй хаьара царна. Цуьнца ийман дилла, авла тӀаккха уьш бацара, уггар дика хууш берш уьш ма барий, и вогӀур вуй. ХӀокху Ӏарбошчул дика царна ма хаьара, и пайхамар, Ӏалайхиссалам, вуйла, шайн берашал дика вевзаш ву. Цундела АллахӀ Дала меттахь: «يا بني إسرائيل», аьлла кхайкхи цаьрга. Кхузахь 102 аят деккъа бану Исраилашка, вай ма-аллара, цаьрга ишар еш, уьш тӀехьоьхуш, доссийна Дала сурат Бакъаратехь. «يا بني إسرائيل», аьлла, и хӀунда аьлла хӀокхахь Дала? «هم أولاد يعقوب عليه السلام», хӀокхахь элира кхо. «يا بني إسرائيل أولاد يعقوب». Суютис. Якъуб бераш ду уьш. Исраил Якъуб цӀе ю. Исраил олуш хилла цунах, Якъуб олуш хилла цунах. Иза Якъуб мила ву? Исхьакъ кӀант ву иза. «ومن وراء إسحاق يعقوب». Аят ма ду. «ومن وراء إسحاق يعقوب». Исхьакъал тӀехь Якъуб вайтира. Яъни Исхьакъ кӀант ву иза. Исхьакъ, и мила ву? Ибну ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам. ИбрахӀим пайхамаран кӀант ву иза, вуй? Иза ИбрахӀим, Исхьакъ, Якъуб. Якъуб олу цунах, Исраил олу цунах. Иза я бани Исраил. Я Исраил бераш. Якъуб бераш уьш долу дела аьлла. АллахӀ Дала уьш сайра карахӀиттош аьлла ду цаьрга. Сайра карахӀиттош бохург ду. ХӀинца Дала хӀокху дуьненна мел болчу нахе, масала, сурат Исраъ чохь: «Зуррията ман хьамална маӀа Нухьин, иннаху кана Ӏабдан шакура», аьлла цигахь. Сурат Исраъ чохь кхоалгӀа аят ду: «Зуррията ман хьамална маӀа Нухьин». Ай, я зуррията, аьлла Дела кхайкхича санна, хӀай зуррият, тӀаьхье, ман хьамална маӀа Нухь, Нухьца даьхьна, яъни Нухь, Ӏалайхиссалам, Адам пайхамар дӀаваьлча, Абул Башария, адамашийн да ма ву шолгӀа, хӀунда Нухь заманахь и Нухь, цуьнца берш боцуш, ша берриг тӀуфано хӀаллакбинера, дӀабаьхьна. Адам человечество бохуш долу, Нухьах хьадуьйладелла кхидӀа. Амма Дала цигахь вайга муха боху адамашка? Зуррията ман хьамална маӀа Нухь. Нухьца ша даьхьна долу зуррият, яъни вайга боху ду иза, Нухь тӀаьхье. Иннаху кана Ӏабдан шакура. Далла баркалла олуш лай хилла вара шуна иза Нухь. Ай, факуну антум казалик, аьлча санна Дала. Нухьига хӀунда дехкина вай Дала эццахь, вай кхайкхар деш? Иннаху кана Ӏабдан шакура. Баркалла олуш дика лай ма вара шуна иза. Иза вайга, я зуррия, хӀай тӀаьхье, Нухь тӀаьхье, яъни Нухь тӀаьхье ма ву кхидӀа мел дала. Изан шайн Нухь, шайн пайхамар, Ӏалайхиссалам, шу цуьнан тӀаьхьенах дуй? Я бани Адам, муха олу Дала, хӀай Адам тӀаьхье? Адам пайхамар ма вара иза, Ӏалайхиссалам. Дика хир волу пайхамар ма вара иза. Изан Нухь тӀаьхьенах дерш. Иннаху кана Ӏабдан шакура. Баркалла олуш Делан лай вара иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьадисехь билгал ма дара иза. Ша хӀума кхаьлча, ша хи мелча, ша дӀадина долчу хӀуманна алхьамдулиллахӀ бохуш, Далла баркалла олуш лай вара иза Нухь, Ӏалайхиссалату вассалам. Изан оцу Нухьаца цигахь вайна хьахадар хӀун ду? Я зуррията ман хьамална маӀа Нухьин, иннаху кана Ӏабдан шакура, Далла баркалла олуш лай вара иза, факуну мислаху, шу хила иштта бохург ду иза. Изан кхузахь я бани Исраил, изан АллахӀ цигахь я бани Исраил аьлча, и Исраил церан да хьахийна, дов аслунгахь волу церан да. Изан церан да хьахийча, хӀун хир ду цигахь? Масала, ябнал карими ифӀал каза. Олий вай? ХӀай дика стеган кӀант, иштта де. ХӀунда? Стаг цхьа галвала ваьлча, цуьнан да ма хьахавой вай, хьенех кӀант вац хьо ву, бехк боккхучу хенахь. Хьуна там болуш дац ахь дийриг дан. Ябнал карим, хӀай лерамечу кӀант, къонахчу кӀант, ифӀал каза, иштта дика хӀума де. ХӀунда цуьнгахь ледарниг ца товдела, цуьнан да иштта ма вацара. Вай дега вуьллу иза, хӀунда цуьнан чувствош, цуьнан машаӀарш, цуьнан хӀума карзахдаккха, сайра карахӀоттош цунна. А, пайда боцуш лелаш ву ша хӀинца, сан дас дика лелла, и санна дӀагӀур ву со дика аьлла, цу тӀехь хьоьхуш, масала. Или, ябнал Ӏалими, утлубил Ӏилм, хӀай Ӏелам стеган кӀант, Ӏилм Ӏамаде, хьан да ма вара Ӏелам стаг аьлла. Яъни, тӀе а хьоьхуш, цунна кхин а шовкъе веш хӀума ду-кх и, дуй? Я, масала, цхьана боьхачу стеган кӀант хилча, цо дика хӀума дича, шаӀиро ма-аллара, хьоьгара даьлла долу дика хӀума хьоьгахь хӀара товш дацара. Яъни, дика хӀума хьох товш дацара бохург ду, цуьнгара там болуш дацара, цуьнан дас, цуьнан вара дас ца динера дика хӀума. Боьхачу нехан вара иза. Цо дика хӀума ца дича, цо гӀо дерг дича, шаӀиро аьлла-кх, хьоьгахь товра а дацара и дика дича. Яъни, хаза хир дацара хьоьгара даьлларг. ХӀунда хьайн дайша тӀаьхьа волуш хир вацара. Дика дайш, яъни, дайш хестабар бохург дацара мавду. Бохург ду, да хьахавина ахь Ӏоттар йича, цуьнан машаӀарш даг чохь жимма меттах ма йолий. Хьан да дика стаг вара, хьо вон стаг хилча. Хьан дена эхь ма ду иза аьлча санна. ГӀуллакх хуьлий? Делахь цхьа а дегӀ дац ша динарг бен дӀахьур долуш. Дас динарг кӀанта я кӀанта динарг да. Иза вайна Дала Къуръан чу билгал дина, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, да жоьжахате вахарца, Нухь-пайхамар кӀант жоьжахате вахарца, Элчан, Ӏалайхиссалам, дегӀаш жоьжахате вахарца. Изан хӀоранна ша йина Ӏамал, кхузахь лууш дерг хӀун ду вай бохург? Сайра карахӀоттадала, ябнал карими, ифӀалил карим. ХӀай дикачу лерамечу кӀант, лераме хӀума де хьайна аьлча. Санна, я бани Исраил, Дала кхайкхина-кх бану Исраилшка хаза услуб санна. ХӀай Исраил тӀаьхье, Яъни Исраил мила вара? Якъуб ву иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Якъуб пайхамар, пайхамар вара иза. Далла Ӏибадат деш вара, Дала де бохург деш вара, цо ма де бохучу юхаваьлла а вара. Иза оцу бану Исраилаш ду шу, шуна там болуш дац шаьш лело вон дерг леладар. Я бани Исраил, Дела кхайкхина цара. ХӀай Исраил бераш. «Узкуру ниӀмати», шен ниӀматаш хьахаде шайна. «Узкуру ниӀмати аллати», и ниӀматаш, и беркаташ ша хьан делла долу хьахаде шайна. «АнӀамту Ӏалайкум», ас шайна делла долуш долу, боху Дала. «Ай Ӏала абаикум», шайн дайшна. «Минал инжаи мин ФирӀавн», ФирӀавнах шаьш кӀелхьардахаре терра, «ва фалакъил бахьри», хӀорд бекъаре терра. Девзаш дийцар ду, хӀурдах бевлла уьш, бекъа а белла. Ябис хилла, бакъ белла, латта хилла, дӀа а хӀоьттина, хӀурдаш хиш дӀаса а дахана, иза юккъе дӀа ма бахана уьш. Оццу лаьтташна долу хӀурд чохь, и хиш Дала дӀасадаьккхича хенахь бухара йолуш йолу слой муха хила еза? СацӀар санна хила, болото хила ма безара иза, я в худшем случае. КӀеда хила езара цига почва. «ТӀарикъан ябасан». Бакъбелла некъ санна дӀахӀоттийра Дала. Хиш дӀаса а хилий, шайн лаьтта тӀехула боьлхуш, цунна ког тӀада а ца беш. Хьаькхна. 12 дакъа декъа а бекъна хӀорда Дала. ХӀора тоба вовше тарлуш ма ца хуьлу уьш. И 12 тоба тарлур боцу дела, шен-шен тобанца вовше гагуш оцу хӀурда юккъе хӀу. Декъа а декъна хьала а хӀиттина Дала. «Кал-джибал», лаьмнаш санна дӀахӀиттийнера ша. ХӀорда мел дукха хир бу, ахь хьагулбича. Дала хӀордаш бекъа а бекъна 12 агӀонца, оцу юккъе йолчу хьекъа баьхна дӀабахийтира бану Исраилаш. Аша хьахаде шайна делла ниӀмат, боху Дала. ФирӀавнах кӀелхьардахарий, Мисрера уьш бовдар. «Ва фалакъил бахьри», хӀорд бекъар. «Ва тазлили гӀамамин». «Ва тазлилил гӀамами», марханашка ӀиндагӀ дайтаре терра, «ва гӀайри залик», уьш доцурш. Яъни, Дала оцу пустынехь гӀомаршка хуьлуш уьш дӀабоьлхучу хенахь, шаьш дохделла, хӀинца хӀун до вай, бохуш, безбе буьйлабелчи, Мусас доӀа дина, Дала мархаш яхкийтина. Палящий зной ма ю пустыня, сийна цӀе ма ю йогуш, дуьненан жоьжахати. ХӀан-хӀа. Дала мархаш яхкийтина. Марха ӀиндагӀехула дӀабахийтира уьш. Яъни, аша хьахаде шайна ша делла ниӀматаш, боху АллахӀа, иза шайн дайшна ша динарг хьахаде. НиӀмат хӀунда хьахийна Дала дуьххьара? Уьш кхаьчна ма бина Дала: «Я бани Исраил, хӀай Исраил бераш», хьастача санна Дала. Уьш овла болу дела иман дина. Цаьрга кхойкхуш ву АллахӀ: «Узкуру ниӀмати аллати анӀамту Ӏалайкум». Ша шайна динарг хьахаде, баркалла ала хьакъ ма бу уьш Дала. «Ва авфу би Ӏахди», сан чӀагӀо кхочушъе, боху Дала. «Аллази Ӏахидтуху илайкум», ас шайгара эцна хилла йолу, шайга йина йолуш йолу чӀагӀо шен кхочушъе, «минал имани би Мухьаммадин, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам». Пайхамарца Мухьаммадца иман дилларца йолу чӀагӀо ю иза. Аша шайн чӀагӀо кхочушъе. «Уфи би Ӏахдикум». Шайн чӀагӀо кхочушъе, «аллази Ӏахидтуху илайкум», ша шуьга йина йолуш йолу, «минас-саваби Ӏалайхи», ай, «авфу би Ӏахди», сан чӀагӀо кхочушъе, боху Дала. «Уфи», ай, «уфи», ас кхочушйийр ю шуна, «би Ӏахдикум», шен чӀагӀо, боху Дала, шуна йина йолу. «Аллази Ӏахидтуху илайкум», ша шуна йина чӀагӀо кхочушйийр ю, боху Дала. «Минас-саваби Ӏалайхи», аша ийман дилларца, цунах мер баларца, «бидухулил джаннати», шу ялсамани чу дахарца. Яъни, аша чӀагӀо кхочушъе, яъни, ийман диллачхьана бевлла бу уьш, шайн жайни чохь дерриг дуй, царна девзаш долу куц дуй иза, уггар овла берш бу уьш, ийман диллачхьана бевлла бу уьш. Ийман диллачхьана кийча ду церан гӀуллакх. Делахь ийман диллачхьана бевлла болу хӀорш Дала ма боху цаьрга. Аша ийман дилла, шайна гина йолу чӀагӀо кхочушъе ийман дилларца, пайхамар Ӏалайхиссалам бакъварца. «Уфи би Ӏахдикум», ас шуна йина йолу чӀагӀо кхочушйийр ю тӀаккха. ХӀун яра и чӀагӀо Дала царна йинарг? Цара ийман диллича, ийман диллинчарна йолу чӀагӀо яра-кх иза. Уьш ялсамани чу бахийтар. «Ва ийяя фархабуни». «Ва ийяя», соьх, боху Дала, «фархабуни», кхера шайна. «Хафуни», шех кхера. «Фи таркил вафаи бихи», и чӀагӀо шаьш кхочуш ца ярехь, «дуна гӀайри», со воцчух ца кхоьруш. Яъни Дала шех кхера, кхечарах ца кхоьруш боху. Кхечарах уьш муьлш бу, конечно. Уьш вовшийн кхерар. Шаьш баха а бахана, вовшах а кхетта гуш ду шуна, жайнахь ду. ХӀинца Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, хьавеана, вай цуьнца иман дилла деза аьлча, карара урх дӀаер ю, дарж дӀадер ду, хьаькамалла дӀадер ду, карара сом, эппаз дӀадер ду, цхьаберш вовшийн оьхур бу, меттигаш юхур ю, ша верг реза хир ма вац. Иза шаьш ма бара Ӏуьйраш. Уьш кхера буьйлабелча, Дала боху цаьрга: шех кхера, وإياي فارهبون, шех кхера, кхечарах а ца кхоьруш, دون غيري. وآمنوا, аша иман дилла, بما أنزلت, ша доссийна долчунца, من القرآن, Къуръанах, яъни оцу Къуръанца иман дилла шайна. مصدقا لما معكم, шуьца цхьаьна дерг бакъдеш, тӀечӀагӀдеш долу, бакъдеш долу, من التوراة, Тавратах, بموافقته له, цо цуьнга таро еш хиларна, яъни Таврат чохь долу, шайгахь долуш долу Таврате Къуръано таро еш хиларна, иман дилла шайна. ХӀун таро ю цунах, тера дерг хӀун ду цу чохь? Яъни Таврат чохь шен осли долу, оригинал Таврат ду иза, хийцинарг доцуш. Цу чохь дан ма ду царна, Дала цаьрга ваийтина волу Мусас аьлларг. Цу чохь дерг, хӀокху Къуръанца дерг цхьаьна догӀуш ма ду хӀинца, боху Дала. Цу чохь дерг цхьаьна дарна. مصدقا لما معكم, шуьца цхьаьна долчуьнца бакъдеш иза. ХӀун? من التوحيد والنبوة. Дела цхьаъ варе, пайхамар вогӀург хиларе. Пайхамарш Дала бахкуьйтуш хилар, царах вогӀург хилар, шу жайни чохь долчуьнца мунасаб ма ду Къуръан чохь дерг. Цуьнца иман дилла тӀаккха. Юха: ولا تكونوا أول كافر به. Шу ма хила, боху Дала, ولا تكونوا, шу ма хила, أول كافر به, дуьххьара керстанал динарш цуьнца, Къуръанца. من أهل الكتاب, боху Суютис, ахӀлул китабеха шайга жайна доссийнарш. Исраилаш, бану Исраилаш, жуьгтий бу уьш, насараш бу уьш, шайна жайна доссийнарш. Иза цаьрга, царах боху хӀинца шархь дина волчу, яъни тафсир дина волчу Суютис. من أهل الكتاب, хьалха керстанал динарш ма хила, لأن خلفكم, шул тӀаьхьа, تبع لكم бу, шуна тӀаьхьа богӀуш нах бу, فإثمهم عليكم, цара дина долу къинош шуна хир ду, уьш тӀаьхьа базарца. Цигахь бохург ду: ولا تكونوا أول كافر به. Дуьххьара дуьйна цуьнца иман диллинчарах ма хила шу, боху Дала. Кхузахь яъни ахӀлул китабах, فهذه أولية نسبية. ХӀара дуьххьара цаьрга оцу китаб охӀлунах болчаьрга обращение ма ю, хӀокхахь йиг ю, يا بني إسرائيل, жуьгтий ма бу уьш. Цаьрга аларехь дуьххьара ду иза, боху Ӏелимаш наха. ХӀунда аьлча, вуьшта-м, وإلا فإن أول من كفر بالكتاب هم كفار قريش. Аслан ша дуьххьара Къуръан харцдан буьйлабелларш Къурайш ма барий дуьххьара, Ӏарбой Къурайш. Барий? Бану Исраилаш болчу хӀокху хьаваза ма ву Мадинате хӀинца. Маккахь бу ма бацара жуьгтий. Иза дуьххьара ша аслан Къуръан харцдинарш ма керста Къурайш бара. Амма хӀокхахь насаби долчуьнга цуьнга диллинчу хенахь, бану Исраилшка я китаб доссийначаьрга, цаьрга дуьххьара бохург ду иза: ولا تكونوا أول كافر به. Цуьнца уггар хьалха керстанал динарш шу ма хила, яъни бану Исраилшах. Китаб шайга доссийначарах дуьххьара керстанал дарехь шу ма хила. Юха шуна тӀаьхьа богӀуш кхин нах болу дела, خلفكم تبع لكم ма боху, فإثمهم عليكم، فكل من يأتي بعدكم боху ду иза. Шул тӀаьхьа мел вогӀур верг, ويقتدي بكم, шуьца нислур верг, في هذه السنة القبيحة, шен боьхачу некъа тӀехь, яъни шайн дайша динарг, вай дайша хьенех динарг, Пётрс и ма бахара, вокхо и ма бахара боху, шайн нах хьатекха ма бой царна, шайн дин бакъдан гӀерташ, и дацахь бакъ. ХӀунда аьлча церан аслунгахь хӀара иман дилла хьакъ долуш болу хӀокхара тахана иман ца диллича, цара догӀу шайн лакхарчаьрга сноскаш еш, церан жайнаш хьа а кегош, шайн шубаташ царна шайн дин чохь лаьтташ дӀа а ца боьлху. Нис ца луш, нийса дине а ца бохуш, нисбала а ца гӀерташ. ТӀаккха тхан дай, хӀу, жоьжахати бахана тӀаккха бохуш, бану Исраилаш, жуьгтий, таханлера болуш болу насараш, жуьгтий, уьш иштта Ӏаш ма бу шайн дайшка диллина дин, шайн дайн и ду бохуш. Изан цара хӀокхахь дуьйна, хӀокхаьрга боху Дала: «ولا تكونوا أول كافر به». Дуьххьарлера оцу шайн керстанал динчарах шу ма хила. Яъни тӀаьхьа богӀурш шуна хир болу дела. шух терра. Цара мел дош долу къинош шуна хир ду шуна. ХӀунда? ХӀокхара гайтина долуш долу боьха суннат, суннат боху ду, бимаъна боху ду иза. Суннат бимаъна Ӏарб маттахь тарикъ боху маьӀна, некъ. Иза церан боьхачу некъа чу буьйр бу, царна тӀаьхьа богӀуш. Иза аввалия хьан ю, хьалххе и керстанал дуьххьара динчарна ю. «Ва ла такуну аввала кафирин бихӀ». Дуьххьара керстанал динарш ма хила. Иза дуьххьара керстанал динарш хӀорш хилчи, тӀаьхьа богӀучара мел деш долу керстанал, и ша мел долу хӀора стаго царна тӀаьхьа богӀучу хенахь, кхочу мел оьллина йолу жаӀар, цара мел тоьхна йолу жаӀар, цара мел дина АллахӀ воцчун Ӏибадат, цара мел дина долуш долу ширк Делаца, и дерриге а хьалха боьлхучарна хуьлуш ду. ХӀокхерниг эшош доцуш, яъни, кхарна шайниг ду, шайн жоьжахати хир ю, шайн Ӏазап хир ду, изза копеш вукхарна дӀаоьхур ю, хӀораммо динарг. Кхуьнчун эшош хӀума доцуш, изза къа кхо динарг мел ду, дуста дуьстина терзан кхоьш, шолгӀа ширк мел дара, масала, оццул долуш долу и ширк, и къа аввалиятан дӀахуш ду. Яъни хьалхе хилча, дуьххьара и керстаналлича, дуьхьал бевлча. Цундела Дала цаьрга танбихӀ ма йина хӀетта: «Ва ла такуну аввала кафирин бихӀ». Дуьххьара керстанал динарш шу ма хила шайна. «Ва ла таштару», тастабдилу, ма хийца, боху Дала, ма эца, «би аяти», шен аяташца, «аллати фи китабикум», шу жайни чохь шен хилла долуш долу аяташ ду уьш, «мин наӀти Мухьаммадин, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам», пайхамар куьцаш дуьйцуш хилла долу. Цуьнца аша ма эца, «саманан къалилан», кӀезиг мах, «Ӏивадан ясиран», йорах хӀума, «мина дунья», дуьненан хӀуманах. Ай, и бохург хӀун ду? «Ла тактумуха», хьул ма де и сифат, пайхамар Ӏалайхиссалам шайн жайнаш вуьйцуш волу, «хавфа фавати ма таъхузунаху мин сифлатикум», шайн сийсазчу мехах шаьш дуьне лоьхуш гулдина долу ахчанаш кхераш, оцу сийсаза хӀуманца и шайгара дӀадер дара аьлла кхералой. И пайхамар Ӏалайхиссалам куц къайла ма даккха. «Ва ла таштару би аятиллахи саманан къалила». Цундела боху Дала: «Ва ла таштару», аша ма эца, «би аяти», шен аяташ, «саманан къалилан», кӀезиг мах, кӀезигчу мехах ма дохка шен дин, боху Дала. «Ва ийяя фаттакъуни», шех баккъала, «фаттакъуни», шу кхера шех, боху Дала, «хафуни». Кхузахь я хьазф дина, «хафуни» дара иза, я хьазф дина кхузахь. Изан: «Ва ийяя фаттакъуни», сох кхера, боху Дала шен. «Хафуни фи залика дуна гӀайри», ша воцчух ца кхоьруш, шех цхьаннах кхера, боху Дала. «Ва ла талбисул хьакъкъа бил батӀили ва тактумул хьакъкъа ва антум таӀламун». «Ва ла талбисул хьакъкъа бил батӀил», бакъдолуш дерг. «Ва ла талбису», аша э ма де, боху Дала. «ТухаллитӀу», э ма де, «ал-хьакъкъа», бакъдерг, «аллази анзалту Ӏалайкум», ша шуна доссийна долуш долу. «Бил батӀили», боьхачуьнца э ма де иза. «Аллази тугӀаййирунаху», шаьш хуьйцина долу. Шаьш хийцинчуьнца а, важа цӀендерг а уьш э ма де, боху Дала, боьха дерг, цӀендерг. «Ва ла тактумул хьакъкъа», ай, «ва тактуму» аьлча, цу юкъахь «ла» олучун тӀедогӀуш ду боху цо. «Ва ла тактумул хьакъкъа», бакъдерг хьул ма де. ХӀун ду ца хьулдеш дерг? НаӀту Мухьаммадин, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар куц хьул ма де. Кхузахь, «Ва ла талбисул хьакъкъа бил батӀили ва тактумул хьакъкъа», аьлчи, «ва тактумул хьакъкъа», кхузахь Ӏатф до, хӀокху хьалха доьдуш долчунна, яъни, «Ва ла талбисул хьакъкъа бил батӀили ва ла тактумул хьакъкъа ва антум таӀламун». Иштта цунна Ӏатф хилчи, ла дӀадаьккхина цигахь, ла ца лелийна. «Ва ла талбисул хьакъкъа бил батӀили ва ла тактумул хьакъкъа ва антум таӀламун». Ва антум, шаьш долуш, таӀламуна, и хууш, аннахул хьакъкъу, и бакъ дуй. «Ва антум таӀламун», вавул хьал ду кхузахь. Хьолан ду иза. Иза хӀун хуьлу цуьнан маьӀна? «Ва ла талбисул хьакъкъа бил батӀили», бакъдерг боьхачуьнца, доьхначуьнца э ма де. «Ва ла тактумул хьакъкъа», бакъдерг хьул ма де, сийдолу элчан куц. «Ва антум», шаьш хиллачу хьолахь, «таӀламуна», хууш. Хууш ма буй оцу хьолехь. «Ва антум», шаьш долчу хьолахь, «таӀламуна», дукха дика хууш, «аннахул хьакъкъу», и бакъ дуй. Цул тӀаьхьа боху Дала: «Ва акъимус салата», ламаз хотта аша, «ва атуз заката», закат дӀало аша, واركعوا مع الراكعين, рукуӀ дечаьрца цхьаьна рукуӀ де аша, أي صلوا مع المصلين, ламаз дечаьрца ламаз де, محمد وأصحابه, пайхамарца Мухьаммадца, Ӏалайхиссалам, цуьнан асхьабашца. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Оцо вайна хӀун хоуьйту? هذا دليل على أن كل الأنبياء خوطبوا بالصلاة. Ша мел ваийтина хир волуш волу Дала пайхамар, Дала шайн ламаз де аларца хитӀаб дина дуй хоуьйту. وما خلت شريعة من الشرائع من إقامة الصلاة. Цхьаллиг цхьа шарӀ, цхьаллиг цхьа пайхамар Дала ваийтина вац шайна тӀе ламаз дар диллина доцуш. Делахь кхузахь في الظاهر долчу хӀумангахь такрар го вайна цхьаболчарна. Масалан, وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أقيموا الصلاة, ламаз де, хӀотта аша. واركعوا مع الراكعين, рукуӀ дечаьрца рукуӀ де. إذن ما الفرق بين الركوع والصلاة؟ Отдельно рукуӀ ду деш. Яъни ламаз чохь доцуш рукуӀ ду шарӀехь. Я машруӀ ду иза. АллахӀан рукуӀ дой вай, дӀахӀуьтту юкъаметтехь, сужуд доцуш. Декъа цӀена рукуӀ деш а дуй? Изан такрар маӀнангахь ма деъний: وأقيموا الصلاة واركعوا مع الراكعين. РукуӀ дечаьрца рукуӀ де, ламаз хӀотта де, закат дӀало, рукуӀ дечаьрца рукуӀ де. Изан ламаз де, рукуӀ де. И ламаз де бохург шозлагӀа тӀе аьлча санна хуьлу-кх. И муха досту тӀаккха? Ӏеламнаха боху, кхузахь أقيموا الصلاة аьлча, مجرد إقامة الصلاة ду иза. Декъа ламаз дар ду иза. أقيموا الصلاة. Ламаз де аша. Яъни ламаз де ца боху Дала, ламаз хӀотта де. إقامة. ما معنى إقامة؟ ХӀума хьалахаттадар ду-кх дуй? ХӀума нисъяр ду, шен метте охьайиллар, цунах икъама ма олу. أقيموا الصلاة، صلوا صلاة аьлла цхьанна меттехь Къуръан чохь Дала. Аьлла дац цхьанхьа. Къуръан чохь услуб, АллахӀа Къуръан чохь хьан муха аьлла масса меттехь: أقيموا الصلاة, ламаз хӀотта де. Ламаз де ца аьлла. إذن صلوا صلاة واركعوا аьллехьара, ламаз де, ай муха дичи ламаз дичахь, вели хьо хуьлу цунах. أقيموا الصلاة, ламаз хӀотта де. إذن хӀора рукуӀ, сужуд, тумаънина, тембар, дехкар, массо а хӀума кхоччуш хила ма деза, нийса де боху маьӀна ду иза. ХӀунда? صلوا صلاة аьллехьара, ламаз аша де аьллехьара, мутлакъан ламаз хьапар-чупар бина дӀавахчий ваьлла хир вара иза. ХӀунда амру иштта деана, сиякъул каламах хета вара. ХӀан-хӀа, أقيموا الصلاة, ламаз хӀотта де. Иза хӀоттош хилчи, шен ша мел долу важибаш, суннаташ ша дерг дуза а дузуш, икъама хила еза оцу ламазан. Иза ламаз хӀотта де аша аьлчи, ша-ша мунфаридан хилчи, ламаз дан хиш хилар, ламаз дан йиш ма ю хьан, жамаӀат хьоьца яцахь, уллехь маьждиг ца кхин ца хилча, я цхьацца Ӏузран, я чохь ламаз дан йиш ю-кх стеган. إذن أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. Иза жамаӀатца ламаз дан иза. واركعوا مع الراكعين. Ламаз де, واركعوا مع الراكعين. РукуӀ дерчаьрца рукуӀ де, ай, жамаӀатца ламаз де. Юха-юха Дала ламаз де, ламаз де, рукуӀ де, сужуд де ца боху, иштта дагардина дац иза. أقيموا الصلاة, ламаз хӀотта де, واركعوا مع الراكعين, жамаӀат шайн ламаз де. Ай, рукуӀ дечаьрца шайн рукуӀ де. أقيموا، أي يعني مراعاة حدودها، шен дозанаш тергал деш. Дала массо а меттехь бусулбачу нехан ламаз дуьйцучу хенахь, ويقيمون الصلاة, ламаз хӀоттош берш бу уьш аьлла, сурат Бакъарат чохь кхоалгӀа аят ду, дӀадолалучча. ويقيمون الصلاة, ламаз хӀоттош берш бара уьш аьлла, Дала бусулбачу нехан куьг далочу хенахь. Кхечу меттехь, Суратун-Ниса чохь Дала: والمقيمين الصلاة, ламаз хӀиттийнарш бара уьш. والمصلين ма ца аьлла Дала, ламаз динарш бара уьш. ХӀа? والمقيمين الصلاة, ламаз шен хьудудаш санна хӀоттийнарш бара уьш. Я кхечу меттехь, Сурат Бакъарат чохь юха хьадогӀур ду вайна: وأقام الصلاة, шен ламаз хӀоттош вара иза аьлла, пайхамарш буьйцучу хенахь. Лафзу салла бохург цкъа а деана дац Къуръан чохь. Мичахь бай? إلا في حق المنافقين. Мунафикъашийн хьокъехь бай. Церан хьокъехь муха деана? فويل للمصلين. Ма йоккха дакъазалла ю оцу ламаз дечарна. Мунафикъаш буьйцучу хенахь. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Уьш бу-кх уьш шайн ламазехь ледарлонаш еш берш. Иза ледар ламаз деш хилчи, деш, дуьтуш, ца деш, я и дечу хенахь кхоччуш рукуӀ, сужуд доцуш, дуьззина доцуш, ламаз ца дичи, икъама ца хьахийна цигахь. Церан ламаз муха хьахийна Дала? فويل للمصلين. Ма йоккха дакъазалла ю оцу ламаз дечарна. ХӀун ламаз ду цара динарг? الذين هم عن صلاتهم ساهون. Оцу шайн ламазах ледарло еш бу уьш. Иза цигахь мусаллин эццахь далийна. Амма кхин йолу метта, массо а меттехь Дала бусалба нах буьйцучу хенахь, والمقيمين الصلاة, ламаз дӀахӀоттийнарш бара уьш, шен хьудудаш санна. أي أقيموا الصلاة, я ламаз хӀоттаде, шен дерриг а хьудудаш санна. أي صلوا ца боху Дала, ламаз де ца боху. Ламаз хӀоттаде, кхоччуш я хила ма деза де. Иштта, Дала хӀинца цхьана меттехь, Суратул МаӀариж чохь, إلا المصلين аьлла балийна бусалбачу нахана. Эццахь цхьайолчарна иштта баьхна хир ю, элур ду. ХӀун ду цуьнан жаваб? إن الإنسان خلق هلوعا, адам ша гӀийла кхоьллина боху Дала. Масалан, Сурат МаӀариж чохь, 20-гӀа аят. إذا مسه الشر جزوعا, шех цхьа вон хӀума хьакхаделча велха хӀуттуш кхоьллина ша адам, декъаза нах бу адамаш. وإذا مسه الخير منوعا, шех дика хӀума хьакхаделча кара хӀума деъча, чӀогӀалой дӀахӀутту иза вазвеш. Везий воцуш, цхьанне чӀогӀа стаг ву ша моьттуш. إلا المصلين, ламаз динарш боцурш. ХӀоккхахь икъама ца аьлла Дала. إلا المصلين, ламаз динарш. Иза хӀоккхахь буьйцуш муьлш бу иза? Бусалба нах бац цигахь. إقامة الصلاة массанхьа деанера хӀоккхахь доцург, إلا المصلين аьлча. Лакин إقامة الصلاة маьӀна юха тӀехьа хьадеа цигахь. إلا المصلين, ламаз динарш боцурш. إقامة الصلاة метта Дала хӀун далийна цу аят тӀехьа? الذين, уьш бара уьш, هم على صلاتهم دائمون, шайн ламаз даим лелийнарш бара уьш. Цуьнгахь юха а далийна оцу мусаллинаш сифат далош Дала: والذين هم على صلاتهم يحافظون, уьш бара уьш шайн ламаз лардеш хилларш, хьудудаш лардеш. Иза бимаӀна икъама ду иза. ХӀоккхахь массанхьа Дала Къуръан чохь أقيموا الصلاة, ламаз хӀоттаде бохуш лелийна цхьа меттиг йоцчохь, бусалба нах буьйцучохь. Мунафикъаш буьйцучохь, мусаллинаш, ламаз деш бара уьш. Бара де, ламаз дора цара. Вай хӀокхара ламаз ма до, до дера ламаз. Дала ма боху цара и до. فويل للمصلين. Дакъазалла ю ма боху цо оцу ламаз дечарна. الذين هم عن صلاتهم ساهون. Ледарло еш до цара ламаз. Амма бусалба нах буьйцучохь إقامة الصلاة, ламаз хӀоттадар дуьйцу. Цхьа меттиг йоцчохь. ХӀоккхахь хӀинца, إلا المصلين, ламаз динарш боцурш аьлла юкъара хьа а баьхна, цуьнгахь и икъамат боху маьӀна далийна Дала: الذين هم على صلاتهم دائمون, оцу шайн ламаз тӀехь даимна берш бара уьш, и ламаз деш берш. والذين هم على صلاتهم يحافظون, шайн ламаз лардеш берш бара уьш. Иза ламаз даима деш, ламаз массо а хӀуманца, يحافظون, лардеш уьш хилча. Иза икъамат маьӀна ца догӀу цигахь. أقاموا الصلاة، يحافظون على الصلاة. Иштта бен АллахӀ Дала массо а меттехь إقام الصلاة лелийна. واركعوا مع الراكعين боху АллахӀ Дала шолгӀа. РукуӀ дечаьрца рукуӀ деша. أي أمر بالصلاة مع المصلين. Ламаз дечаьрца, иза جماعة. Ю. واركعوا، صلوا مع المصلين، ай ламаз дечаьрца ламаз де, яъни جماعة. محمد, Мухьаммадца, وأصحابه, цуьнан асхьабашца. КхидӀа дерг хӀинца. ونزل في علمائهم. Оцу Бану Исраил жуьгтий церан Ӏеламчу нахехь доьссина ду хӀинца хӀара аяташ, хӀара Къуръан, хӀокху меттехь долу хӀара аят. وكانوا, уьш хиллера, يقولون لأقربائهم المسلمين, шайн гергара бусулбачу нахе олуш бара хӀинца хӀара Ӏеламнах. Бану Исраилшах Ӏеламнах Мадинатехь болу. Уьш олуш бара шайн лулахошка, бусулбачу нахе, иман диллина болу. Мухьаммадца, Ӏалайхиссалам, иман диллина хьавеана волу стаг, хӀокхаьрга хатта веача, иштта чу жайнахь хӀума бахьа вуьйцуш вуй иза, я аша хьалха вийцина Мухьаммад вуй иза аьлла, бусулба стаг шайга хатта веача, церан Ӏеламчу наха хӀун ду? Уьш бара уьш шайн гергарчаьрга, лулахошка, накъосташка, уьш даим бӀешерашкахь Мадинате Ӏийна ма барий жуьгтий. Иза царах накъостий хилар бу, доттагӀий хилар бу, лулахь чувогӀуш верг хилар ву, пенал дехьа верг хир ву, дукха хир бу-кх цига буй уьш. Цхьана Ӏаш ма бу уьш, цхьана шахьар чохь. Иза церан Ӏуламааш бара, يقولون لأقربائهم المسلمين, бусулба шайн лулахошка, гергарчаьрга олуш бара уьш: اثبتوا على دين محمد صلى الله عليه وسلم. Совца оцу Мухьаммад дин чохь, فإنه حق, баккъал бакъ волуш пайхамар ву шуна иза. Цара алара, шаьш иман диллина вац иза. Ша иман диллина вац Бану Исраил, молла церан. И молла ша иман диллина а воцуш, шен лулахочуьнга, бусулбачуьнга тӀебеана шега хаттар дичи: اثبتوا على دين محمد فإنه حق. Бакъ ву шуна иза. Бакъонна тӀехь ву шуна, пайхамар ву шуна иза. Шайн жайнахь вийцина а ву шуна. اثبتوا معه أيها المؤمنون. حقا, бакъ долуш, цуьнца иман дилла шайна, алара цара, хьехам бора цара. Шайн нахе ца бора цара, шайга хаттинчуьнга алара цара. Церан хьокъехь ду хӀара боху Дала хӀинца доссийна: أتأمرون الناس بالبر. Аша нахе омра до диканиг де олуш. بالإيمان بمحمد صلى الله عليه وسلم. Мухьаммадца иман дилла олу аша. وتنسون أنفسكم. Шайн догӀмаш дицдина. Яъни шаьш иман а ца дуьллуш. تتركونها. Шаьш и дуьтуш цуьнца иман диллар. فلا تأمرونها به. Цуьнца иман дилла аьлла омра ца деш шайн догӀмашка. وأنتم تتلون الكتاب. Шу ма ду жайна доьшуш дерш, боху Дала. Шаьш жайна доьшуш бу, أي التوراة, Таврат. وفيه الوعيد. Цу чохь йина ваӀда ма яра Ӏазапца, على مخالفة القول العمل, шаьш лелочун дуьхьал хӀума леладарца ваӀда ма яра оцу церан Таврат чохь. أفلا تعقلون, хьекъале ца хуьлу шу, Дала? سوء فعلكم, шаьш дина долчу вочу хӀуманна хьекъале ца хуьлу шу? فترجعون, шу юха довла, яъни юха довла, шайн Ӏовдал хӀума дуй хиъча. فالجملة النسيان, хӀокхахь جملة النسيان хӀун ю? وتنسون أنفسكم боху ду-кх, шайн догӀмаш дицдина. فجملة النسيان, и жумла, محل الاستفهام الإنكاري. Ӏоттар еш долуш долу истифхьам, хаттар, оцу жумалгахь, цунах сиякъул каламах хьакхета вай боху. أي كيف يحصل ذلك؟ Бохург ду иза кхузахь лууш дерг. هنا المقصود كيف يحصل ذلك؟ أي تنسون أنفسكم. كيف يحصل؟ И муха хир ду? يعني أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم؟ ХӀокхахь, масалан, أفلا تعقلون؟ Кху долалушшехь ма элира: نزل في علمائهم, Бану Исраилаш доссийна ду хӀара. Бану Исраилаш доссийначуьнгахь вайна хӀума да дуй? أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم؟ Вайга ша ишар Бану Исраил Ӏеламчу нахе ма ю кхузахь. Кхуьнгахь насиб яй, дакъа дуй бусулбачу нахана, масалан. Иза нах аьлча цхьана стаге: أنت تأمر الناس بالبر وتنسى نفسك؟ Хьо нахе дика хӀума де олуш ву, айхьа дика хӀума деш вац хьо цкъа аьлча. Иза вай хьокъехь доьссина дац. Иза Бану Исраилаш Ӏеламчу нехан хьокъехь доьссина. اتفاقا. Яъни цаьрга аьлла ду иза. Иза хӀара санна долу аят гича, Ӏумар Хаттаб воьлхуш хилла ма бу. Цуьнга цхьамма аьллачу хенахь: يا عمر، هذا في حق بني إسرائيل. ХӀара Бану Исраилаш хьокъехь ма ду аьлча. أليس لنا فيه نصيب؟ Вайн цуьнгахь дакъа дац. إذا كنا, масалан, хӀара Ӏумар къамел дац. Цо вайн цуьнгахь дакъа ду бах, делахь вай боху хӀинца. إذا كنا نأمر الناس بالبر وننسى أنفسنا, масалан, вай нахе дика хӀумаш де бах, вай цкъа а дика хӀума деш дац вай, ваьш дицдина. Нахе тавхьид дуьйцу вай, ваьш ширки белхаш лелийча. Нахе бидӀат дуьйцу вай, вай ваьш лелийча. Нахе Ӏибадат де боху вай, вай деш ца хилча. Оцу Бану Исраилашка хӀунда аьлла иза Дала? أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم. Цаьрга бехк боккхуш хӀунда аьлла Дала? Уьш болу дера диканиг де олуш, шаьш и ца деш. Вай а и дика хӀума де олуш, Вай и деш ца хилчи, вайга и дацахь хӀокху меттехь бохуш дерг, вай царах тарделча вайна а хуьлу иза догӀуш. ХӀара аят дац вайна доьссина, яъни вайга хьокъехь, вайга ишар еш доьссина. Бану Исраилашка ишар еш доьссина ду, делахь царах вай тардала гӀоьртичи, диканиг аларца ваьш деш ца хилчи, أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تعلمون, шу хууш долуш кхин тӀе. Боху, дика дуй хууш вуй хьо нахе дӀа а волуш. Иза уггар хьалха أسلوب الدعوة, стага еш долчу даӀватехь нахе дика хӀума де, иза вай массо а нахе диканиг де олуш, хьайн чурчуьнга арахь, кхечанхьа, хьайн чуьра дуьйна дӀаволавелла урамехь, накъосташка, вешан вевзачуьнга, гергарчуьнга, юьртахь, кӀоштехь, шахьарахь, пачхьалкх чохь, пачхьалкх арахь, хьо тӀекхаьчча меттехь бусулба стаг, дика стаг муха ву? كحامل المسك, миск хьуш верг санна ву. هل نحن, вай дуй иштта? كحامل المسك, миск хьочуьнга тера. Миск хьуш верг мила ву? حامل المسك мила ву? Миск доккхуш, лелош, духкуш. Ӏаттар ву-кх вуй, масала, мискаш духкуш ву. Иза мискаш духкучохь хӀун хуьлу? Хьо тӀевахча миск эцна-кх аша кхузахь, Ӏатабехь, масала. Хьо миск хаьттина тӀевахча, хьо дуьненна мел долу миск хӀокху хьуьттуш, эцу хьуьттуш. Хьуна и хьожа йицъеллал дукха тӀеӀуьтту-кх цара маьӀ-маьӀӀе шен хаза-хаза хьожанаш хьоьга эцийта гӀерташ. Иза хаза хьожанах хьалавузу хьо цо. Цо и хӀума хьала массо а хаза хьожа ю цу гонда. И дӀахӀоттавелла меттехь хаза хьожа ю. Цунах хьан хьакхавелча хаза хьожа ю. ДӀавоьдуш тӀехьа волчунна хаза ду иза. Оцу кепара бусулба стаг, كحامل المسك. Цуьнца къамел дечу хенахь там хила безаш. Яъни вай дуй иштта хила дезаш? Вай хила дезаш ду хьакъикъатан. Дацахь, иза вай тарбият Ӏамийчи, ахь дӀадеш долу къамел хаза долуш, нахана цунах чам кхеташ, хьо дӀахьакхавелла долу хӀума беркат долуш, ахь дӀадина долуш долу хӀума томехь долуш, чомехь долуш, كحامل المسك. А вон стаг муха ву? Вочу стеган хьал муха дийцина элчано, كنافخ الكير, пешачу хӀуп бохучуьнга тера ву, левсе. Левсе пеша лесточуьнга тера ву иза. Масалан, товхан йогуш хилчи, товхан, нохчийн пеш хир иза, товхан камин ю-кх. Цу улле хӀоьттина цу цӀера тӀе хӀуп бохуш верг муха хир ву? Масала, я турбан чохь аларахь, я левсе лестайорахь. نافخ الكير хьо хилчи, цунах кӀега хьакхоссало, и тӀекхетта меттехь я вагаво, я цхьана лаьтта палс багабо, я нилолим дагадо, я и пеш цӀанйо ахь, хьожа ю, хьо дӀахьакхалушшехь, боккха Ӏоттавелча, хӀара кехат беха дийр ду, пено Ӏоттала, ай, сабар делахь, араволуш, неӀ хьаелла, куьг дилла, иштта лела везар вара-кх хьайн пеш лелочуьнца, вара и кочегар, масала. И хьакхавелча, яъни пеш лелош цу гурнахь кӀурза хьожа йогӀу цунах. Неприятно ма ву, вуй, томехь вац иза. И дӀахьакхавелла йолу меттиг, уф, вайх аьлла, цхьа там хуьлу. Оцу кепара вон стеган амал хӀун ю, и гинчу меттехь, и вист хилчу меттехь, и дӀахьакхавеллачу меттехь, вон мел дерг шех хьадолуш хилчи, вочу стеган куц ду иза. Амма бусулба стеган куц كحامل المسك хила деза. Иза иштта хуьлуш хилчи, أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم. Аша нахе диканиг де олу, омра деш, шайн догӀмаш дицдина, وأنتم تتلون الكتاب. Шу ма дуй жайна доьшуш, Къуръан доьшуш, масала. Вайн мухӀли авла дуй? وأنتم تتلون الكتاب. Къуръан доьшуш волуш, мутаӀелим волуш. وأنتم تعلمون. Хууш долуш, кхин тӀе вон дерг вон дуй, дика дерг дика дуй. إذن أول أسلوب في أسلوب الدعوة لازم علينا أن نمسك بهذا. ХӀокхунах тасадала деза вай дуьххьара. Хьо иза нахе диканиг де олуш валахь, لا تنس نفسك. Хьо виц ма ве хьалха. Иза вайна Дала боккха къинхетам бина. Хьайна хууш дерг ахь дӀа а аьлла, хьоьца стаг нисвала, кху дуьненал, кху чу мел долчу хӀуманал хьуна дика деш Дала мел луш, сийлахь дина хӀара уммат. Вон дац и ахь деш ца хилча, диканиг ала бакъо яц бохург дац. Делахь, Ӏамийна ду иза нахана. Амма وأنتم تتلون الكتاب وأنتم تعلمون. Хьо жайна доьшуш волуш, Къуръан доьшуш волуш, хьо хууш волуш, ахь ца дичи, хӀокхаьрга долчу насибе гӀур дара вай. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم. Шаьш дицдина нахе диканиг де бохуш. Иза элчано, Ӏалайхиссалам, вай хьалха ма-аллара, цкъаллиг цкъа цхьана стага яра хӀума де аьлла, тӀаьхьа яхна вац оха дуьнен тӀехь, уггар дукха ша деш долу хӀума бай. Я цхьанне дега хӀара хӀума ма делаш Аьлла дац элчано, Ӏалайхиссалам, оцу хӀуманна ша уггар гена ваьлча. Цхьаллиг цхьа шех шеко йолу хӀума дитина вац аса. Шеко. Бакъонна тӀехь хиларан дуьйцучохь дац, массеран иттифакъан история эр ду вай тарих чохь, массо а и вевзаш мел хилчара, цхьа а шеко йоцуш. Адамаш боху вай. Иза Дала цунна дина тешалла дуьйцуш дац вай. «وإنك لعلى خلق عظيم». Доккхачу гӀиллакх тӀехь ву хьо, я Мухьаммад. ХӀокху дуьнен тӀехь хьалха, тӀаьхьа а хилла болу пайхамарш, хатамул анбия, церан массеран эла хилла волу Мухьаммад ву иза, Ӏалайхиссалам. Цунах вай тешна а ду, ийман диллина а ду, амма керстачу наха а цунна дина долу тешалла. Садикъул амин, бакълуьйш тешаме верг ву иза. Садикъул амин, бакълуьйш тешаме верг вара. Яъни шегахь шеко цхьаьна юьтуш ца хилла цо. Цхьана дийнахь элчано, Ӏалайхиссалам, ша иӀтикафехь, Рамадан баттахь, мархий баттахь, маьждиг чохь а волуш, шен хӀусамнаной тӀаьхьа бахча, цхьаберш шайн гӀуллакх чекхдаьлча дуьйцург дийцина бевллачуьра хьал дӀа ма боьлху. Сафията сацош хиллера цо аьлла. Яъни цуьнан уьйр безам цхьа делла хилла хир бу элчанна. Шеца цхьа жима сацийра цо, Сафия, хьо муха сацалахь. Уьш дӀабахара, Сафия цуьнца жима йисира, маьркӀажал тӀехь. Цуьнга элча, Ӏалайхиссалам, жима къамел деш, шен забар еш, шен хӀусамненца вистхуьлуш ма ву иза. НацкъарӀ маьждиг чу. Шен цуьнга къамел дина, и дӀаяхийта гӀерташ волуш, хьуьлла тӀех волуш. ХӀинца сан чиркхаш ма дацара массарна латийна. Хаьа царна оцу меттехь Мухьаммад вуй, Ӏалайхиссалам. Шен зудчуьнца къамел деш вуй ца хаьа царна иза? Делахь цигахь Мухьаммад вуй хаьа царна, маьждиг чохь ма ду иза. И тӀех волуш волу ши сахьаби, хьа а хьаьжна, сиха дӀаволавелла, элчанна, Ӏалайхиссалам, тӀехь мохь туьйхира: «ХӀай вежарий, хьавола шиъ». Хьавеара жима ши стаг вара. Элчано, Ӏалайхиссалам: «ХӀара сан зуда Сафият ю шуна». Вай ши кӀант цецваьлла: «Я Мухьаммад, я Мухьаммад, шаьш хӀума ма ца боху. ХӀара сан зуда Сафия ю шуна». Яъни бохург ду элчано. «Я Мухьаммад, валлахӀи, тхойшинна цхьа а хӀума дага ца деана, тхойшинна хаьа, нехан зуда хир йоцу хьоьца буьйса». «ХӀан-хӀа», аьлла элчано. Делахь шайтӀа шен бохург беш дара. ДӀавахча хьанна хаьа шуьшинна коьрта чу хӀун догӀур дара? Ванах, я мила яра те аьлла. И ца хиллехь, тӀаккха шу ши дакъаза вара. Яъни элчанна доцург тӀе кхо. Я даг чохь, цхьаьнгге аша ца алахь, даг чохь шуна гӀо ойла хила, шайтӀа цуьнца ловза. ХӀан-хӀа, хӀара сан зуда Сафия ю шуна. ДӀавала шиъ. Изан хьатта оцу хӀуманашкахь цхьана элчано, Ӏалайхиссалам, шигахь шеко йитина яц. Массо а хӀумангахь нахе ша де аьлла долуш долу, ша динарг бай ца аьлла цо, ша ма де аьлла долуш долу, уггар ша хера верг бай дацара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юха, أفلا تعقلون, хьекъале ца хуьлу шу, سوء فعلكم, кхузахь جملة النسيان вай аьлла долуш долу, وتنسون أنفسكم бохуш дерг, и ю محل الاستفهام إنكاري, яъни инкарло цигахь ю. Инкарло цигахь ю бохург ду, كيف يحصل ذلك منكم, шуьгара и муха долу? Яъни нахе дика де олуш, وتنسون أنفسكم боху, эццахь ю боху цо инкарло, яъни Ӏоттар.